Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja óilde 26 tarík Ogost 2026, buidbaror hóborot onorá bekkúnore istekbal gorá zar. Aiyó añára cúruttún sai GRF USA hóboror surhi ókkol. Aijjar hóboror surhi, GRF USA r awaz, Rohingya refugir perecanir sinta zahér. Malaysiar hókumotor toiyari bekanuni manúic ókkol dóribar. Mog bagir zútha elzam, Rohingyar perecan. Bormar tinnúa háfize Kuranore congratulation. Aijjar hóboror tofsir. 2016 de 17 salot Myanmar Arakan State-or bútore Bormar zalem hókumot ókkole genocide edde kotole am edde Rohingyar maa baf bái boin ókkol beca beci haçi félaiye ar héndilla beca beci zulum ókkol goijjé de hénanor fúañti ar Rohingyar fara ókkol furai di ar héndilla gór ókkol furai diyóne Arakan State-ottún bair gorí diyé de Muslim Rohingya ókkol 13 lakor uore foijjonto Bangladesh Cox's Bazar eriyat edde Noakhali Bhasansor dhiyat mazé Toitta Sahara loiyé de hénanot beca beci ekonor thaimot 9th anniversary Rohingyar Genocide Remembrance Day gelde haliya soli giyé de 25 Agost, zibá niki Rohingyar hala din buli hoiyóne hás goríyóne ekonor thaimot mazé Rohingya ókkol beca beci perecani zahér gorí giyé de híyanor fúañti Global Rohingya Forum, GRF USA r midiyar timor torfóttuno hás goríyóne beca beci demand ókkol goijjé de héçe bútore Rohingyar rights edde, dignity edde, Rohingyar sustainable repatriation ókkol hás goríyóne sára duniyaittún ekonor thaimot mazé demand goijjé de ennanore héndilla hás goríyóne sára duniyait mazé acceptable goríbolla buli Global Rohingya Forum, GRF USA r president Mister Ayufor torfóttun International Criminal Court, ICC tedde International Court of Justice, ICJ t mazé hás goríyóne dorhás goijjé de hénanor fúañti Rohingyar bisar ennanore joldittú joldi gorí di zaibolla buli Global Rohingya Forum USA, GRF USA r president Mister Ayufor torfóttun international community ttún hás goríyóne beca beci aros goijjé de Rohingyar bisar ennanore joldittú joldi gorí di zaibolla de ar hefazotor sáñte Rohingya ókkolore wafes nizor decót mazé loi zaibolla buli beca beci aros goijjé buliyó riport mutafek zana giyé. Hás goríyóne gelde haliya zibá niki 25 Agost soli giyé de asé híba beca beci Rohingya lakkoda hala din ar beca beci perecani edde sintar din de hénanot mazé Rohingya ókkolor torfóttun hás goríyóne zibá niki Rohingyar kemot mazé UCR asé, United Council of Rohingya, UCR or zimmadar ókkolor torfóttun hás goríyóne beca beci program ókkol goijjé de héçe bútoreyó beca beci hañdar ada goríyóne international hás goríyóne ziín niki international community ókkol asé híninor torfóttun bisar ókkol saiyé de ennanore hás goríyóne international community r torfóttun nozor di zaibolla buli GRF USA r president Mister Ayufor torfóttuno hás goríyóne international community re beca beci aros goijjé buliyó riport mutafek zana giyé. Hás goríyóne e zibá niki 25 Agost 2026 ot mazé soille de asé ibát mazé Bangladecor héndilla community ttún edde ar héndilla Bangladecor hókumotor torfóttuno Rohingya ókkolore beca beci modot gorí giyé de hénanor fúañti ar Bangladecor government or torfóttun hás goríyóne Rohingya ókkololla buli awaz tuli giyé de ennanot mazéyó GRF USA r media team or torfóttun edde GRF USA r president Mister Ayufor torfóttun beca beci cúkuriya zanaiyé buliyó riport mutafek zana giyé. Yián óilde Rohingya refugee report. Malaysiar hókumotor Prime Minister Mister Anwar Ibrahimor hókumotor ziín niki immigration dai ókkol asé híninor torfóttun dinottún dine Malaysiar zaga o zaga héndilla operation ókkol salai zadde héçe bútore Rohingya edde oinno oinno decóitta ókkol ziín niki bekanunor sáñte nizor zindigire hás goríyóne cúndor goríbolla ar héndilla nizor community re edde nizor decóittare support goríbolla buli Malaysiar zominor uore héndilla thiañ foicá hamaibolla buli ziín niki manúic ókkol giyé hínin ekonor thaimot mazé Malaysiar hókumotor torfóttun dinottún dine gereftar gorí edde operation salai zadde ibát mazé hás gorí Rohingyar torfóttun beca beci perecani zahér gorí giyé de hénanor fúañti ar Malaysiar immigration daior torfóttun hás gorí fottek din héndilla muúntun doromoro operation salai zaibo hoiyé de héçe bútore héndilla ziín niki passport or date furai giyé de manúic ókkol asé hínin aró héndilla bekanunir sáñte ziín niki Malaysiar zominor uore border cross goríyóne giyé de manúic ókkol asé híninore fottek din héndilla gereftar gorí zaibo hoiyóne Malaysiar immigration daior torfóttun elam goijjé de hénanor fúañti óne. Ar ekonor thaimot mazé GRF USA r zibá niki president asé íbar torfóttun aros gorí zadde Rohingya ókkol ziín niki Malaysiar zominot asé híninore húciyari táibolla de Malaysiar hókumotor kaida kanun mani zaibolla, ar héndilla hoijja fozzat no goríbolla buli beca beci aros goijjé de hénanor fáñti. Ar ekonor thaimot mazé Rohingya ókkol ziín niki kemor bútore asé héninore hás gorí beca beci ekonor thaimot mazé perecani zahér gorí zadde. Nizor fuain-cúain ókkol ziín niki Malaysiar zominot asé hénin ekonor thaimot beca beci dhorot asé de hénanolla buli sára duniyar musolman ókkol ziín niki asé héninore aros gorédde, hás gorí Rohingya ókkol ziín niki Malaysiar zominor uore asé héninolla duar aros goijjé buliyó riport mutafek zana giyé. Yián óilde Malaysia refugee report. 2024ot mazé zibá niki zalem Mog bagi asé, híninor torfóttun ekonor thaimot mazé 25 Agost zibá asé híba Rohingyar ekkoda hala din falon goijjé de hénanor fáñti Mog bagir torfóttun ekonor thaimot mazé hítara uggúa hala din falon goijjé buli hoiyóne kissú riportot mazé likí aiyédde Rohingya ókkol 25 Agostot mazé Mog bagi edde ar ziín niki Rakhaing ókkol asé híninore mairdor goijjé buli hoiyóne, Mog bagire zulum goijjé buli hoiyóne Rohingyar torfóttun ekonor thaimot mazé Mog bagi hás goríyóne beca beci Rohingyar against report ókkol likí aiyédde enanor mazé hás gorí Rohingya ókkol beca beci perecani zahér gorédde hénanor fáñti. Hás gorí Mog bagir torfóttun beca beci riportot mazé likíyóne aiyédde Mog bagi ókkolore 25 Agostot mazé beca beci zulum ókkol goijjé buli hoiyóne, Rakhaing ókkol beca beci mairdor goijjé buli hoiyóne Rohingyar partir torfóttun ekonor thaimot mazé hás goríyóne zibá niki 25 Agost falon goijjé de Rohingyar torfóttun hala din buli hoiyóne híba Mog bagir torfóttun ulda Rohingyar kissú report ókkol social mediat mazé supply gorér ar spread ókkol gorédde enanot mazé Rohingyar torfóttun beca beci perecani zahér goijjé buliyó report mutafek zana giyé. Yián óilde Arkan report. 2026or zibá niki King Abdul Aziz International Holy Quran Competition asé Saudi Arabot, ziyán niki héndilla competition soillé de asé híbat mazé Bormar tinnúa háfizi Kuran ókkol hás goríyóne first place edde fifth place loiyóne zitiyóne aiccé de híbat mazé GRF USA r presidentor torfóttun Bormar ziín niki Boma Muslim tinnúa fua háfizi Kuran héndilla ekonor thaimot mazé zitiyóne aiccé de híninore beca beci cúkuriya de héndilla congratulation ókkol zanai zadde. Foila cúrut mazé asé de zibá niki Tinji Mon Bocira 1.5 lak foijjonto riyal tiya Saudi Arabor ek nombor zaga hásil goríyóne ziti aiccé de ekonor thaimot mazé hás gorí beca beci Bormattun proud feel gorédde hénanor fáñti. Ekonor thaimot mazé zibá niki GRF USA r president asé híbar torfóttun beca beci proud feel gorédde híanor fáñti óne. Ar uggúa zibá niki Turiya Nong asé Saifullah ek nomboror place loiyóne 560,000 foijjonto Saudi Arabor riyal tiya zitiyóne ekonor thaimot Bormat aiccé de héçe bútottun Bormar decóitta ziín niki musolman ókkol asé híninor torfóttun proud feel gorédde hénanor fáñti óne GRF USA r presidentor torfóttun beca beci congratulation zanaiyé de hénanor fáñti. Ar uggúa zibá niki Sainte Unais 1.5 lak foijjonto Saudi Arabor riyal tiya ar fañs nomboror zaga zitiyóne hásil gorí aiccé de hénanor fáñti. Ei tinnúa háfizi Kuran Saudi Arabor ziyán niki 23cán dec asé hénanottun hás goríyóne itará tinnúa fua inine hás goríyóne zaga hásil goríyóne Bormare beca beci proud feel goradde hénanor fáñti. Ekonor thaimot GRF USA r presidentor torfóttun beca beci cúkuriya zanaiyé de hénanor fáñti ar hás goríyóne GRF USA r presidente ekonor thaimot beca beci proud feel gorér buliyó report mutafek zana giyé. Yián óilde Myanmar report. GRF USA r Rohingyar Daily News ore sóiya ar fúnoiyare dilor bútottun cúkuriya. Aró ei video ware like, comment, share gorí diyóne, channel ot mazé notun óiye de óite gile subscribe gorí diyóne, bell icon ot sebi diyóne face tákiban buli aca gorir. Aijjar hóbor óilde eddur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.